Foorrete woy amenzira woy maamenzer yaanno qaali higgetenna eltote badooshshe ikkino gede konni albaanni babbaxxitino social media aggaara borreessinoommo yanna tizitaena. ስለዚህ Maganu qaali eltonna seera Musehu badooshshe kulanke woyte togo yee kulanke Phaawuloosi yaate. Lamu mitte mancho lamu manchira assira noosekkinte gede, hattonni higgetenna eltote lamu mittu manchi gala noosikki gede Maganu qaali xawoho kulanke yaate. Togo yaano lai. ወንድሞች ሆይ፣ ሕግን ለሚያውቁ እናገራለሁና ሰው ባለበት ዘመን ሁሉ ሕግ እንዲገዛው አታውቁምን? ያገባች ሴት ባልዋ በሕይወት ሲኖር ከእርሱ ጋር በሕግ ታስራለችና፣ ባልዋ ቢሞት ግን ስለ ባልየው ከሆነው ሕግ ተፈትታለች። ስለዚህ ባልዋ በሕይወት ሳለ የሌላ ወንድ ብትሆን አመንዝራ ትባላለች። ባልዋ ቢሞት ግን ከሕጉ አርነት ወጥታለችና ለሌላ ወንድ ብትሆን አመንዝራ አትባልም ወይም አመንዝራ አይደለችም ይላል። ባልዮ ወይም ባልዋ በሕይወት እያለ ሌላ ወንድ ብታገባ አመንዝራ ትባላለች። ግን ባልዮ ቢሞት የሌላ ወንድ ብትሆን አመንዝራ አትባልም ይላል። ስለዚህ ይህንን የሚናገረው ወረድ ብሎ እንዲሁም ብሎ ይቀጥላል። እንዲሁም ወንድሞች ሆይ፣ እናንተ ደግሞ በክርስቶስ ሥጋ ምናምን እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። በክርስቶስ ሞት እኛም ከእርሱ ጋር ሞተን ከሕግ እንዴት እንደተፋታን ይናገራል ማለት ነው። Kuni Roomi Maxaafa lamala fooliishshora la'neemmo woyte higgenna seeru mitteenni loosaakki gede kulanke yaate። Higge noowa seeru diloosawo, seeru noowa higge diloosawo yaate። ለምሳሌ assinna assitooti፣ iti፣ agi፣ uddiri፣ fuli፣ ei፣ hari፣ aguri፣ ofolli yaanno yaate seeru yaate። Higge kayinni hatto ikkikkinni haaro ayyaanu higgenni tenne saiha ደግሞ qorichu no yaate Muse higge garina. Tini lamenti higgenna seeru yine dirrano bebbeenke higgete dironna seeru diro yinummonte gede, seeru ayyaanu haaro ayyaanu higgenna keeshshiteyooti geercho Musera uyino higge no yaate። ስለዚህ lamenti mayi gari xawissanto yaate? Mittu manchi layinki galte adhe soorrayi no hattee ledo yinayinte gede, hattonni higgeno eltono sarraanqe burduunqeemmo ikkiro ninkeno አመንዝራ ወይ አመንዝራዎች ነን ማለት ነው። እያመነዘርን ነው ማለት ነው። ማመንዘር ማለት መቀያየር ማለት ነው። Woluyiha wolu adhate yaate። Woluyiha wolu adhate። ስለዚህ higgetenni tidhantine Yesuusira heedhinayi gede ikkitinoonnina, manchu noo diro wo'ma ማለት ነው። Mitte beetto mine mittu manchira hasidhuro idimesi lekke isi ledo heedha yaate። Isi reero kayinni wole assira dandiita, woleho assira dandiita. Isi lubbote heerenna kayinni woleho assidhuro soorritayi noo yinayise yaanno. Hattonnino higgeteno seeruyino lamenka qalaqqalle hee'neemmo yinummoro lamu manchira hasi'ne hee'noommo yaate. Koye xa higgeno gashshaanni gede ikkite shiqqino, eltono gashshaanni gede ikkite shiqqino. ስለዚህ mittu gashshaanni reenna wole gashshaanna adha hasi'niro mittu reya noosi yaate. Lamunkunni mittu reya noosi yaate. Konni daafira higge ba'aakkita keeraancho ikkitino daafo iiminna uulla sa'a geeshsha coyidhinohu higgete coyi'nohu baalu wo'ma gooffa geeshsha higge ba'aakkite qullaawate Maganu uyinote yaate። ስለዚህ higge ba'aakki daafira woy reetaakki daafira manchu reya noosi yaate። Mittu manchi ree kae massa noosi higgete loosinni መገላገል አለበት ማለት ነው። መሞት አለበት። ስለዚህ mitte mancho gashshaanni reena woleho assirate መፍትሄ heedhusente gede, higgeteno tiramme ninke eltote heerate hasi'nummoro woyim elto agurre higge heera hasi'nummoro lamunku mittoho reya hasiissanke yaate። Reeno manchi layinkita higge dixa'mama. Mittu manchi manna አጥፍቶ አጥፊ ወይም manna አጥፍቶ ጠፊ yinayihu manna isino hune umosino hune manna hune bairo irmije dadhinayisi reeshshisi yaane ምክንያቱም ree kaino daafira. Hattonnino ki'neno ninkeno yaate Muse seerira heera agurre eltote heera hasi'nummoro reya hasiissanke። ስለዚህ ክነ reeneemmo yenimmoro በክርስቶስ ስራ እናንተም ተገድላችኋል፣ በመስቀል ላይ ለህግ ተገድላችኋል ይላል። እኛም እኮ already ሞተናል። ምክንያቱም reyosi labbaa reyonni isi ledo reyne, kaosi labbaa kaonni isi ledo ka'noommo, xammaqammummo cuuammummo barrana. Hattonni Kiristoosi ree kae massiyonke higgete aari baalunni badeyonke yaate. Isi masqala reeta ninkeno ninkera reenoni ammannummota ወይም substitutionary death ይባላል። ምትካዊ ሞት ወይም ninke riqiwaancho reyo reeno Kiristoosi yaate። Kiristoosi reyo ammaneyo manni. Anera reyino, anera kaino yiino manni higgete loosiwi tidhame kaino yaate. Qaxxale mayinni hee'ra? Ba'addisu be manfasi higg immelallesal ማለት ነው። Haaro ayyaanu eltonni wodanu giddo noo ayyaanu giddo wodanu woyim ayyaanu higgenni wodanu giddo tsaanfotenni marra''amaa yaate. Konni daafira mannu hee'raa diro baala mayinni hee'raa yiino? Mittu manchi gashshaanna qayyadhitaahu mitte mancho gashshaannise reerooti woy galtesi reeturooti wole mancho adha hasiissanno. Silezi lamunku reenokki geeshsha lamunku hegere geeshsha hee'ra yaate. Lamunku mittu reero netsaanete noonsa wole adhaate yaate. Hattonnino higgetenni Muse higge didandiineemmo agadhine yinummoro elteewa daate ree hasiissanke. Kayi reeneemmo doogo mamaa higgeeti? ሞታችኋልና ሕይወታችሁ በክርስቶስ ዘንድ በእግዚአብሔር ዘንድ ከክርስቶስ ጋር ተሰውረዋል yine tsaanfinte gede heeshshonke masqalu aana reyinoha ninkera reyino yine ammannummo barra makkinoommo. Ammanne mitto gatattona ammanne yine isooti yaate. Ki'ne daafira reyinoho no. Reyinoha ammantiniro babbaxxitino tenne gobba noo higge baalatenni aleenni heedhinayikkina woroo galtinayikki gede isi ki'ne daafira masqala sutamehona በሱ ኢሜኑና ዳኑ የሚባለው ስለዚህ ነው ማለት ነው። Konni daafira higgete loosiwi tafaatta'e mitte beetekiristaane xa higgete loosiwi tafaatta'eote yaate። ምክንያቱም ጋሻን እንከጣ ንከራይዲ ክርስቶስ አትወ አዲሱ የክርስቶስ መንፈስ ማለት ነው። በሱ ነው የምንመራው። ወደኑ ግዶ ጻንፈው አያኑ ሁይ ሄሾን ወረገማ አያኑ ላነ ስለዚህ በአዲሱ በመንፈስ ኑሮ እንገዛለን እንጂ በአሮጌው በፊደል ኑሮ አይደለም ይላል። እኛ የምንገዛው በአሮጌው በፊደል ኑሮ አይደለም። ፊደል ይገላልና ተብሎ ተጽፏል። ሙሴ ሲሄድ ማሳ ሻአንን ጻንፈ konne ወንጀላሳ tini yoo agarta konne assa tini agarta yine xa argondo ለምሳሌ soorritooti yaannoho higge leekki higge cheekite tamaarsiinsummoro mittu manchi soorriro kincho kayinse diwoggarreemmo Itophiyu mangiste difajjitanke ምክንያቱም ሙሴ higge dino yaate wolu gari nookki higge cilahancilete abbine manna massinoommo usurre woy axaffarre usurroommo yaate mannu fulaakki gede yaate. Higgeno tamaarsiinseemmo elto kiristoosinniiti no yineemmo seera Muse aana amandeemmo irmijja adhinayita dangaawete Muse seeri higge da'neemmo። ለምሳሌ mittu manchi soorrikkiro ሙሴ ህግ ማዳ ይገደል ይወገር ይላል። ተገድሎ ይሞት ይላል። ወይም ተወግሮ ይገደል ይሞት ይላል። እሺ ለምሳሌ mitto mancho maa diwoggarra yiniro ሙሴ ህግ dino ግን su'ma tamaarsiinsanni tini ግን masita elto ninke giddo loosa akkasita elto ninke giddo loosa hoggaawete cubbaataamma ikkineemmo kiristinna baqqi yinoommokkire laanshaawota ikkineemmo matsaafu hedo anfoommokkire maganoho hasiisaa kakkalo uuneemmokkire mulla hee'neemmore ikkineemmo yaate. Konni daafira tenne laafa heeshshonni fulleemmo makkinummorooti higgete loosiwi ta'ne kiristoosinni masqalu mereero e'eenna haaro kalaqama ikkinoommo anfannummoro ላንኪታ ህጌ ወይም ዓለማዊ ትምህርት ይላል ጳውሎስ አንዳንድ ቦታ ላይ በቀደመው ወይም ብሉይ ኪዳነት ኡኖ akkala kinchu borro bocammera ጻምቶ ቦሮኒ ማያር ገልቱነ እሱ እኮ ዓለማዊ ትምህርት ነው። የመጀመሪያ ትምህርት ነው። የህፃንነት ትምህርት ነው። ወደ ተናቀው ነገር ነው ይላል። ወደ ተናቀው ነገር ለምን ትመለሳላችሁ ይላል። አይታችኋል። የተናቀ ነገር ነው ማለት ምክንያቱም የተሻለ ነገር መጥቷል። ሀሩ ጎንዶራ ወዮ ጮ ሮሪዮ ጮ አይ ነው ክርስቶስ ነው መቅደስ ታካኤ መቅደስ ሆኖ መጥቷል። መስዋዕተ ታካኤ መስዋዕት ሆኖ መጥቷል። ማኑ የተባለ ክህነተ ወይም ካህናተ ሌዋዊቶ ተቀየረ ሊቀ ካህናት ሆኖ መጥቷል ማለት ነው። ሊቀ ካህናት ሳይሆን ሊቀ ካህናት ሆኖ መጥቷል። እኛ ሊቀ ካህናት እኛ ካህናት ነን፣ እሱ ሊቀ ካህናችን ነው። ስለዚህ ባላ ተቀየረው የተሻለ ነገር መጥቷል። አድርጎ እንደረ konne woyyaawe coyiwa iillate bireeha ninkera ሲጀመር duunonke yaate albi Muse seera haaru gondorra no hee'noommo beetekiristaane mannira duunonke yaate Roome honsete ግልጽete kuliyonke Phaawuloosi higge uneho Israeelete beete meqidesete siraata uneho Israeelete annuwa insara uneho Kiristoosi dayino maalunni insawiiti Awuraami sircho amade dayino baaluri ikkeo insawiiti mircu balaxe doorantewore alamete umiri insaati በኩር ናቸው ማለት ነው። እስራኤል በኩሬ ነው ይላል እግዚአብሔር ከግብፅ ጠራው ይላል። ስለዚህ እስራኤል magano maati bayira kalaqamaati ninken ህግ የማናውቅ የበረሃ ወይራዎች ነን እንጂ higge uneonke dikkio kayi uneonke uneon gede asse tamaarsiisamanno daafira ninke አያመለክተንም እኛ አዲስ ፍጥረት ነን። የምንገዛው በአዲስ በመንፈስ ኑሮ እንጂ ህግ እንጂ በድንጋይ ላይ በተጻፈው በሙሴ ህግ አይደለም ማለት ነው እኛ የምንተዳደረው። Konni daafira ninke gashshaanchi Yesuusaati galleemmo መንፈሰተ higgenni ikkina. Reyanni dikkino yaate, kinchu borro dikkino. Konni daafira gashshaanna qayyadhate higge.